ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang. Na sulta sa kapanagat pila ka bulan. Ay sa kabulan ko kapanagat no. Stadium kayatang ulyong. Ala. Di pa yan nakainom guys. Paano yan nakainom yan? Ala, sige. Ala, sige. Sige. Taman aki oy. Kapuyo na kaon niya. Saan mo na napunitan mo dahil? Ano ba yung napulot mo? Ha? Guys, oh. Nagtali ng nylon guys para makapunta na kami sa laod, makapangisda kami. Yan, higpitan niya pagkatali guys, kay pag hindi mahigpit pagkatali guys, wala, lagpot ang kating namin. Ano? Sige gamit Nylon guys, nylon. Awaya. Sama na. Wala isa ka matag yun. Liyaw. Guys, oh. Kinawa. Yan itidak ko guys. Damak. Sikatan ng kantaha eh. Silos guys, silos sounds. Sundalo. Digwat sundalo. Tayo na, dapat mangusog. Dapat mabati man ang nawan agad para kusgan. Bation mo dyan ang naong para mangusog, di ba? O, kusgan ka, bation ang naong. Tambay guys, oh. Tambay o, kuha na mo. Tinira na yun, tinira na yung dapat itira. Busog. Di. Bolang mga boy ulam na. Anong isda yan? Banak. Banakol. Cooking. My birthday is to come. Unta ilaani mo imong kwarta sa imong motor. Pakanding na po diya. Libre kanding. Happy birthday. Ay kan happy birthday. Kia Julius, Shudi boy. Girlfriend, happy birthday. Happy birthday. Birthday yung 50 years old na ka, oh. Kanila mong lutoon, no? Si girlfriend, si Iring, oh.
Happy birthday, Leong. Ang gusto ko din mo, ayaw ka magkuhan ng mga tawag nga mananda. Ayaw. O good health. Mora. O happy birthday. Birthday pa, I love you. Birthday pa, happy birthday pa. I love you. I love you, Papa. Happy birthday. I love you, Papa. Happy birthday. I love you, Papa. Happy birthday. Ayaw! Ayaw pag binungo pa. Babugo ka. Hindi, gila yun. Sino? Birthday pa yung gift. Happy birthday pa. Ulkay ka. Ulkay ka. Papa, happy birthday, Papa. Dali ako awayan mo ha. Away din mo. Dali, ako nasabi. Happy birthday, Papa. I love you. Dapat, happy birthday, Papa. Dapat dili ka magbinugo. Dapat butan ka. Aya! Happy birthday, Papa. Papa, More birthday to come. Good health. happy birthday, Papa. Dali ako kalaban mo. Ayaw ko kalaban na Papa. Anak dayon. Ayaw ko bayai Papa. Ayun. Ayaw ko Happy yain, birthday, Papa. Birthday, Papa. I love you, Papa. Ayun. I love you, Papa. Papang. Papang. Papa. Uy, papakan Papa ni mo. Papa. Papang. Papa. Papakan Papa. Ayun. Papa. Uy.